tere tulemast tagasi minu kanalile! Tšau kõikidele! Jälle ma ei ole siin nii ammu olnud. Ma ei tahtnud tegelikult üldse nii pikka vahet jätta, aga lihtsalt kogu aeg olen mõelnud, et võtan kaamera kätte, aga reaalsuses nagu ei ole kogu aeg midagi näidata ja meil on Martaga. Võiks öelda, et kõik päevad on nii erinevad, aga samas kõik päevad on nii ühesugused, et mis ma teile ikka siin... Juba jäi jutt täiesti pooleli, et ühesõnaga päevad on nagu samas nii erinevad, samas nii ühesugused ja ma lihtsalt ei ole nagu lahti saanud, et teid nagu kätte võtta. Aga sada teemad lihtsalt siin segamini, nüüd ma enam mäletagi, mida ma üldse teile rääksin. Ühesõnaga, meil on täna 25 märts, esmaspäev ja alustame oma nädalaga. Ma lihtsalt mõtsin, et mäki see mõned päevad võtan teid kaasa nii, kuidas jookseb, vaatame, et mingit plaani ei sea. Aga Marta just ärkas oma esimesest päevaunest, nüüd see kõhutäis. Meil ei ole selles mõttes päevad üldse vennad, et enamasti on meil niimoodi, et meil on hommikupoole 2 lühikest tund, mis on mingi 30-40 minutit on ju. Ja siis on pikem uni õues ja siis on jälle õhtupoole lühike uni on ju. Aga täna oli hommikul esimene uni juba 1,5 tundi. Ja kuidas nii läks? Kuidas täna nii läks? Oskad rääkida või? Üks päev ühtemoodi, teine päev teistmoodi ja sellepärast ma pean ütlema, et kõik päevad pole vennad. Ja mis midagi mõjutab, aru ei saa, nii et me siin kulgeme lihtsalt päeva haaval ja vaatame, mis saab. Anja, võibolla sul juba tekis siin küsimusi, miks me siin põrandal istume, kus diivan on. Igastajas meie vana diivan viidi eile ära. Me saime selle maha müüa ja me tegelikult tellisime endale uue diivani, me oleme juba mega ammu tahtnud. Meil on uue diivani, ütleme niimoodi, vajaduslausa olnud, et see vana oli meil kuidagi nagu hästi suur, aga samas lapsega nagu toimetada ei olnud seal kuidagi mugav ja seal nagu ei olnud nagu meie jaoks väga mugav istuda enam ja tassingi võibolla diivanid, mis oleks nagu, noh, toamõistes natuke kompaktsam, aga et seal oleks nagu mõnusam ja see nii-öelda pikema nurga osa oleks siis ka nagu mugavam, et meil oli nagu kahe nurgaga diivan, aga nüüd me tassime ühe nurgaga. Nii et igas tahes see diivan peaks täna meieni jõudma, nii et seda näete siis ka. Aga meie siin vaikselt toimetame, hakkame jälle mängima, kuni järgmise uune ajani. Ühesõnaga võtan teid lihtsalt kaasa ja vaatame, kuhu me nende päevadega jõuame. Ma Marta une ajal tegin endale kiiresti 2 patsi. Tegelikult oli juba selleks hetkeks üle tunni maganud, siis ma mõtlesin, et appi, et tavai, et ma teen nagu ruttu. Et äkki ärkab iga hetk. Et 2 patsiga on ikka nagu väga mugav olla selliselt masendav, kui palju juukseid mul peast tuleb praegu. Vahepeal ma ei saanud üldse aru, et midagi oleks teisit, aga nüüd ma nagu näen, et ikka väga palju tuleb. Ja enamasti ma käin siin päevast päeva krunniga, sest et minu lahtist just tegisi üldse olla. Ja kui ma panen hobuse saba, siis seal tuleb ikka täiega juukseid, et nagu väga keeruline. Et nüüd ma tegin need patsid ja nüüd ma saan paar päeva nendega hakkama siin äkki, et natuke nägi mugavam. Ja enneks Marta ei järkanud vahepeal üles, et ma sain nüüd mugavalt lõpuni punuda endal. Ma põgusalt näitan ka teile, milline meil olukord siin on praegu. Lihtsalt kõik on täiega laiali, aga midagi teha ei ole. Me oleme eilsest õhtust niimoodi hakkama saanud ja siin niimoodi põrandal lebotanud ja mänginud. Tegelikult ei ole hullu, sest Marta niiku nii enamus aega ongi kas põrandal mingi tekikese peal või oma mängu mati peal. Ja seal me temaga jutustame ja mängime. Tegelikult ei ole hullu, lihtsalt endal inimlik see mugavusvajadus, et tahaks vahepeal lihtsalt lebosse visata, aga pole hullu. Ma tassin veel kiilelt rääkida eelmise video peale, ma sain nii palju tagasi sidet ja see imetamise teema on olnud mega suuke põhjalik ja hästi palju on tulnud just selle teema kohta tagasi sidet nii Instagramis kui ka YouTubis.
et väga siuke kirgiküttev teema ja tegelikult hästi palju ma olengi saanud nii-öelda infot endale, et ma ei ole nagu selles üldsegi üksinda ja nii palju on inimesi, kellel on nimetamisega probleeme. Ja tegelikult sellest rääkimine ei ole tabu, kuigi see võib nagu ühiskonna poolt tunduda, et justkui oleks. Et ilmselgelt üli hea meel kõikide üle, kes saavad teha seda muretult. Aga samas ma saan väga hästi aru neist, kes ei saa seda teha muretult. Et väga palju argumente on ja see teema on nagu nii lõputu tegelikult. Et võikski rääkima jääda. Et tänaseks päevaks ütleme niimoodi, et see nagu, noh, ma olen võibolla sellest üle saanud, mul on nagu nii palju teisi mõtteid, mille peale mõelda ja ma olen nagu enda jaoks selle ikkagi väga positiivseks kogemuseks mõelnud lõppkokkuvõttes, aga väga keeruline on nagu ka mõnel päeval nagu lihtsalt juba katkes ära, sest et helistas kuller kohe, nii et tunni aja pärast jõuab meie diivan. Esialgu vist pidi natuke hiljem jõudma, aga see selleks, et imetamisteema tõesti nagu hästi lai ja hästi põhjalik ja väga palju võiks sellest rääkida. Ja ma olen tegelikult väga palju ka sellest avatult nii-öelda rääkinud oma Instagrami kontol ja hästi palju on naisi, kes seal teemal kaasa räägivad, kes mõistavad, saavad aru, et noh, ütleme, et need tunded, mis su sees on sellel hetkel, kui see teekond on sinu jaoks raske, siis tegelikult saavad mõista ainult need naised, kellel on see sama teekond, et ma saan aru, väga paljud ongi ju kaastundlikud, isegi kui neil on nagu hästi, nad on ikkagi toini kahju on ju ja väga nagu saan aru sellest, aga 100% ei saa nagu lihtsalt mitte keegi nagu mõista seda. Ja isegi kui ma võibolla räägin nii-öelda ise hästi positiivselt sellest, et kui ma nagu ise mõtlestan selle enda jaoks positiivseks ja lõpp hea kõik hea on ju, siis ikkagi on neid hetki, kui see teeb nagu hästi kurvaks ja paneb ennast halvasti nagu tundma. Aga ütleme niimoodi, et päev päevalt paremaks ja üldfookus on ikkagi sellel positiivsusel lihtsalt paratamatult vahepeal nagu on neid hetki, kui hakkad nagu ise ennast haletsama etappi, et ma ei imetagi omalast. Et veits raske on kohati sellega toime tulla, aga see on nagu väga palju paremaks läinud ja see, et ma olen sellest rääkinud, on jubedalt palju aidanud igal juhul. Issand, mul siin mingi täielik mess lihtsalt. Igastajas ma hakkan nüüd oma pepsuga mängima siin natukene ja siis juba vaatame, kui see diivan kohale jõuab. Diivan on kohale jõudnud, kõik on seal elutoas praegu veel laiali. Erki sai töökaaslase abiga need sisse ära tassida, aga nad läksid tööle tagasi, nii et nad jäävad praegult niimoodi. Ja kuna ka mina ei ole kohustustest vaba ilmselgelt, siis meie lähme hoopiski Martaga kohe õue. Nii et ma siin kibakiirelt pakingi meid kokku ja lähme õue ja selle diivaniga me saame õhtupoole rohkem tegeleda. Aga kõigepealt tuleb teha üks mõnus pikk lõunatuidu ja mul mingi pakiring, sest et mul tuli paar Shane'i pakki, mis ma kuu alguses tellisin. Nii et ma võtan oma beebi, ei võtan oma kutsu, ma olen juba siia kolinud oma pesaga. Nii et lähme õue. Marta, lähme õue või? Kes lähme õue? Lähme õue! Lähme õue või? Tõstsin sooja kotti ja juba vaikselt nokkis. Head lõunad võidu, mu präänik! Vahepeal on kell saanud juba suht palju, 16 ja me tulime Martaga tuppa kusagil poole nelja paiku. Ta tegi isegi päris pika tuju täna vankris, mingi 2 tundi 40 minutit, nii et saime õues olla, aga nii külm hakkas. Igal juhul nüüd me oleme toas, protseduurid tehtud ja Erki sai just ka diivani kokku. Kohe näitan teile täpsemalt, aga me oleme täiega rahul. Ma nii-öelda enne klippe muidugi ei teinud, kes mäletab, mis siin ennem oli, aga siuke diivan siis nüüd. Ja see on ruugist tellitud ennetan küsimusi ja selle mudeli nimi oli Atlantic.
Ja hästi mõnus ja pesukastiga ja käib lahti ka. Ja see kangas on nagu selles mõttes sihuke sametine, et natuke sigrimigri ja nii-öelda muudab tumedust. Ja peaks olema nagu hästi puhastatav ka, nii et me oleme täiega rahul. Ma sain nüüd natukene linnaloale, et Erki ei Martaga ja ma lähen käin paaris poes. Ma ikkagi päeval ei otsinud neid Shane'i pakke ka ära, sest et ma kartsin, et äkki mul ei mahu vankri alla, sest et mul tuli kaks pakki korraga ja kuna need on komplekteeritud, siis seal on suht palju asju ja siis ma mõtlesin, et äkki ei mahu ära. Ma tellisin mingid need põranda puslematid ka nagu sealt. Et lähen käin natukene paaris poes ja siis saame õhtuste toimetustega edasi minna, aga nüüd jällegi Marta teeb varsti veel ühe unekise enne ööund siis ja siis juba põhimõtteliselt 8 lähemad hakka voodisse ja siis teeb ööunne ja siis on nagu see nii-öelda meie aeg üldiselt, kus ma vahepeal on see, et ma ei lähe nagu tagasi elutuppa, et jään ka ise magama. Aga enamasti nagu ikkagi lähen, et siis ongi nagu kuidagi see nii-öelda ilma lapset aeg või nagu vaatad mingid saateid nagu segamatult ja no mis iganes, et üldjoontes nagu jookseb see niimoodi, aga jah, diivaniga me oleme praegu maksrahul ja tundub, et sai hea os tehtud. Ma sõid poetiirud tehtud. Olen just kohe koju suundumas ja Kerki juba kirjutas, et Marta ärkas. Ja ta magas ainult 40 minutit. Nii et saab lõbus olema nüüd kuni ööuneni meil siin. Aga mul juhtus vahepeal üks seigakene ja ma üritan sellest kiire kokkuvõtte teha. Ühesõnaga ma tulin poest välja, padukad sadas, üks proua seisis ostukäruga poe juures, kagukeskuse juures siis. Ja küsis, et kuhu suunas ma nagu sõidan. Aga noh, ma ütlesin, et ma sõidan nagu Maxima suunas, sest et ma nagu tõesti tulin Maximasse. Siis see proua nagu ütles, et tal on vaja Maxi Marketi suunas või mis iganes. Ja ma sain nagu aru, et tal on nagu poekott ja enda kott ja nagu palju asju, et nagu peas genereerisin, et nagu ta peab jala nagu ju sinna minema. Siis ma nagu ütlesin, et aga ma saan ju teid ikka nagu ära viia, et selle, see ei oma nagu tähtsus, kuhu suunas ma nagu sõidan. Ja siis ta oli väga tänulik ja viisin ta ära. Muidugi selle, ma ei tea, 1 kilomeetri jooksul ta suutis mulle kogu oma elulooks ära rääkida. Ja muidugi hästi sihuke negatiivse tooniga kogu elust. Ja siis hakkas mulle seal poole tee peal raha ka otsima. Ma ütlesin, et ei, et ma ei soovi mitte mingisugust tasu selle. Ta veel küsis ka, et palju see sõit maksma läheb. Nagu ma ei soovi mitte mingisugust tasu, et ma ütlesin ka, et nagu loomulikult ma ju aitan, kui ma saan aidata, et see ei ole mitte mingisugune vaev. Ja siis ta oli muidugi nagu rahul ja õnnelik ja muud kui tänas seal, et on nii häid inimesi olemas ja lõpuks ütles, et saatus mind hoidku ja mis kõik veel, et nagu lõpp ja kõik ja et sain väikse hea teokse teha, aga minu jaoks nagu nii elementaarne asi, et ma ei kujuta ette, kuidas ta oleks sealt selle vihmaga nagu koju läinud, et kas ta oleks tõesti mingi takso võtnud või hakkanud jala minema, no igal juhul nagu nii väike asi, mida ära sai teha tegelikult ja ei olnud mingi vaev teda koju viia, aga lihtsalt siuke väike seik õhtusse, aga mina seiklen nüüd koju. Marta on ärk välja, tuleb hakkad süüa tegema ja õhtused toimetused siis läheb alati ülikiireks. Tere hommikust! Järgmine päev. Kell on praegu 8:30 hommikul ja me oleme Martaga elutuppa jõudnud. Ja ma sain endale tehtud kohvi, nagu te nägite, paar võileiba. Nüüd ma siin vahelduva eduga üritan nüüd süüa. Marta on siin maas oma mängumati peal. Ja vaikselt alustame oma päevaga. Ma tahtsin teile jagada. Meil oli lihtsalt täiesti uskumatu öö. Ma ei tea, mis see siis oli, kuidas nii läks, aga ma olen nii puhanud, et see on imelik ja ma tunnen, et ma olen väsinud sellest, et ma olen puhanud ühesõnaga väga jõhker. Marta magas esimese otsa ööund peaaegu 8 tundi. Konkreetselt nagu meie täielik rekord oli vist senini mingi 6, aga see ka juba päris ammu. Ja nüüd ta tegi 8 tundi une, ma olen lihtsalt nii üllatunud. Ta magas siis 8:30 kuni peaaegu 5:30.
Lihtsalt täiesti uskumatu. Ja mul oli siuke tunne, et nagu ma ei ole kindel, kas ta nüüd tagasi magama jääb, aga ta sõi oma... Mis sa jutustad? Ta on ise ka nii uhke. Ta sõi oma piima ära ja 10 minutit pärast uuesti nokkis ja magas veel nagu üle 3 tunni. Lihtsalt nii uskumatu, nii uskumatu. Ja ma olen liilmatunud sellest tööst ja lihtsalt ma ei tea, kuigi täna oli täis kuu ja see pigem mõjutab üldjuhul halvasti, aga meil on varasemalt halvasti mõjutanud. Aga ma praegu lihtsalt olen täiesti hämmingus nagu sellest uskumatu reaalselt. Aga ma proovin siin oma võikse süüa nüüd. Mängime ja siis juba esimese päeva tudu aeg. Selle diivani peal on nüüd Martal nii palju ruumi siin laiutada ilusti ja mõnusesti. Nüüd saame siin normaalselt mängida, et me tegelikult oleme enamus aega ikkagi põrandal mängumati peal või mingi tekikese peal. Aga just siis, kui ma ise mingi diivanil istun ja ma ei tea, joon hommiku kohvi või midagi, et siis on hea, kui ta mul siin on. Sa oled nunnu, sa oled nunnu, väike kiilakas nunnu, jää! Piu, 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 jää! Piu, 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 jää! Piu, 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 jää! Nunnu oled! Täna oli Martal esimene päevatudu ainult 1,5 tundi. Võrreldes eilse 1,5 tunniga, nii et... Jah, see vist väga hästi tegelikult ei sobi meile täna, sest meil on täna beebikool. Nii et ma ei tea, mis sellega saab, aga... Aga... Mis seal ikka? Ja meile jõudis Nordbaby pakike ka, nagu siit külje pealt võibolla näha on, kerg käru. Ja me siis tellisime Cybex Palioses Lux käru. Ja eks ma saan teile kasutaja kogemust jagada siis, kui me seda kasutama hakkame. Aga kindlasti juba rohkem suve poole. Me lihtsalt saime praegu väga hea hinnaga. Ja kuna me tegelikult tahtsime autosse raami, kuhu panna siis turvahäll, kui on kuskile nagu minek. Et me ei peaks seda kogu aeg kasutasime, sest see turvahäll ikkagi ajaga on läinud raskemaks, sest et meie tibu on läinud raskemaks. Nii et meil oli vaja nagu rattaid, mis oleks mugavad käiks nagu suht väikseks kokku ja võtaks autos nagu väga palju ruumi. Nii et kindlasti ühel hetkel jagame rohkem ka, kuidas ja mis, et praegu lihtsalt ei oska mitte midagi öelda. Aga eks me vaatame, kui me selle kokku paneme, milline on ja kuidas see meile meeldib, kas sobib ja igastajas. Mõtakene on siin ärganud, nii et mul tuleb nüüd temaga hakata tegelema. Ja siis juba läheme tegelikult 1,5 tunni pärast beebikooli, nii et tegelikult võiks nüüd ennem seda veel ühe väikse une tegema, sest et muidu ta ei pea vastu. Nii et tõenäoliselt me lähme varem autosse, et ta saaks siis autos magada kas või mingi 20 minutit, et enne beebikooli oleks tal mingigi uni olemas, sest et muidu lihtsalt ei vea välja lõuna uneni. Seega, Marta, mis nüüd saab? Sa ärkasid vära! Juhu! Marta teeb hällis siin oma 1/2 tund. Oleme just beebikooli. Saab veel mõned minutid magada. Siis saab seda 1,5 tundikest kokku. Aga me pidime nii kaugele parkima, nii et vaesed emmed nende turvahällidega siin seiklemas. Võtsime lõpuks jalutama peale beebikooli käbe koju. Martale süüa, mingid mässu vahetus. Ma ei hakkan tänast beebikoolist tegema, sest ma ei tahtnud, et ta autos magama jääks. Ja siis tegime kodus need toimingud ära ja nüüd tulin kärutama. Ja ma ei tea, kuhu see päike kadus, aga räigeltaks vihma seda. Et käisin kodus vihma kület võtsimas. Ja eks me jalutame, midagi teha ei ole. Eeske see uus kõige parem uni ja kui ma oleks muidugi toas olnud ja vihma oleks sadanud, siis ma tõenäoliselt ei oleks õue tulnud, aga noh, siin me oleme juba, siis peame hakkama saama.
Me oleme täiesti lõpsus mingi realiseerimiskeskuse ees seisame, sest siin on varjualune. Jäime räige paduka kätte ja noh, selles mõttes vankril on vihma kele ei ole hullu. Aga mul see jope on läbi vettinud, mul pole kindaid kaasas, mul on kätel mega külm, kui ma nagu vihma käes jalutan. Nagu ootan, et natuke neid vaibuks ma saaks koju jõutada, aga see läheb aina hullemaks ja hullemaks ja hullemaks. Vihm ei jäänud lihtsalt absoluutselt järgi, mul isegi tunne, et see oleks aina hullemaks ja hullemaks ja hullemaks. Nüüd ma tulin selle vankriga pooli ostes koju ja nüüd mu jope kuivab mingi tushi nurgas ja ma panin Marta vankrikorviga rõdule. Aga ma väga ei eelista seda teha, noh, kuigi mulle meeldiks, et ta magab, on ju seal seisvas korvis ja ma saan oma asju teha või puhata või mis iganes. Aga see tähendab seda, et ma tulen teka treppikotta sisse, siis ma võtan selle vankrikorvis, ma tassin selle korterisse, läbi korteri rõdule, et see korv ikkagi on läinud ajaga ju raskemaks, sest et laps on läinud raskemaks ja see on nagu suht raske. Ja ma ei ole üldsegi nagu kindel alati, et ta seisvas vankris nii-öelda magab, vahepeal joppab, magab väga hästi, vahepeal üldse ei sobi, et peadki nagu kärutama, siis nagu, et noh, hästi siuke joppamise asi, ütleme nii, et vahel nii, vahel naa, ja siis kui sa tead, et sa tahad, et ta mingi kellani kindlalt magaks, siis see on nagu väga siuke riski värk seda teha, aga nüüd kell saab varsti 3 ja mingi 3:30, siuke vahemik ta juba nagu võib ärgata, nii et 3 ilusti ära magab, siis on juba see kriitiline aeg nii-öelda möödas. Meil on rõdu küll suht kaos praegu, aga ta on seal vankrikorviga ja sealt on siis kaamera, mis on pistikus seal ja siis ma näen, kas ta magab või mis ta teeb. Mart ärkas siis põhimõtteliselt 3:30, mis on nagu väga okei. Ehk siis ta magas seal seisvas vankrikorvis veel mingi 45 minutit, nii et väga hästi läks sellega ikkagi lõpuks, nii et nüüd me sõime jälle. Ma ei tea, miks see meie vorm tuleb, mina ei söönud. Marta sõi, me vahetasime tal, vahetasime tal mässu ära ja nüüd me hakkame jälle siin jutustama ja veits tegelema ja siis tuleb üks uni veel enne ööund. Aga mul endal on mega vässu peal nagu. Ei tea, mis täna on see ilm nagu siuke imelik. Nüüd tuli päike täiega välja, taevas mingi helesinine. Enne oli lihtsalt kosmaar, aga ikkagi kuidagi nii väsitav on olnud tänane päev endale ka kuigi. Öösa sain ju nii palju magada, aga see vist nagu ehmataski ära veits. Et just kui sain hästi palju magada, aga nagu ma olin ikkagi vahepeal ärk veel, sest ma mõtlesin, et issand jumal, miks mu laps juba ei ärka. Vähesõnaga kogu aeg on mingi häda otsa. Meil on siin pikutamiskäng. Marta, Jenna Ala ja mina. On nii, Marta või? Normaalselt piksab jalaga natsit. On Ala ise trügis siia vahele. Tere hommikust! Tere hommikust! Sünnipäeva tüdruk! Mul on täna sünnipäev. Ma eile õhtul üritasin seda videot monteerida peale Marta unne minekut, et aru saada, mida ma siin teile üldse rääkinud olen. Ja ma ei tea, puder ja kapsed jälle koos, et ma kuidagi ei oska nagu ree peale tagasi saada. Ma ei tea enam, mida filmida, mida kui palju näidata, mis jagada ja siis see on nagu lihtsalt sükse lihtsa elupäevik, mul on siuke tunne. Aga täna on igal juhul meil kolmapäev. Martal on täna kolmas mini sünnipäev. Nii et meil on siin hommik möödunud pildistamise tähel üritanud temast pilte teha ära, sest et siis hommikuti on ta üldjuhul kõige rõõmsam, eks ju. Ja kuna me lähme ka täna arsti juurde, mis on tema jaoks nagu ikkagi väsitav tegevus ilmselgelt, siis tahtsin need pildid ära teha, et me ei peaks teda enam õhtupoole kiusama hakkama. Nii et meil on siuke mega tegus hommikune tund siin juba olnud ja nii et Martal tuleb kohe esimene uneaeg ka peale enne arsti juurde minekut. Et vähemalt üks asi on tehtud ja saame päevaga edasi minna siin vaikselt ja vaatame, mis see päev toob, aga mul on nagu enda siuke tunne, et ma tõenäoliselt lõpetan selle vlogi ära siin praegu, sest et nii palju
igast asju on siia juba saanud ja ma loodan, et see on olnud okei vaatamine. Ma lihtsalt enam ei oska tegeleda selle blogimisega ja ma ei tea, millel ma ree peale tagasi saan. Igal juhul, kui sul on mõtteid, mida sa tahaksid, et ma näitaksin, mis sa tahaksid, et ma räägiksin, siis anna julgelt teada. See nii kaua me lihtsalt teeme siin kaotilisi videosid ilmselt. Aga kindlasti tuleb varsti siin huvitavat sisu ka, sest et meil on plaanis paar esimest väljasõitu Martaga, mis on siis natuke kaugem kui vanavanemate juures või kellelgi siin lähedal külas, et eks me siis kõigest räägime jooksvalt. Aga seniks aitäh sulle, et sa seda videot vaatasid ja nagu ikka, näeme järgmises videos! Tšau!